Sanibonani, igama lami uMbalenhle Mazibuko, ngihlala eKatlehong. Namhlanje ngizonicocela ngokuthi ngathola kanjani i-accident, ngafaka insimbi and then ngiphila nge-mini boots for the rest of my life. Sanibonani, molweni, welcome to another episode of TVC Gauteng. Igama Zamambo Mkhize, owaziwa ngoZamzukwana Closet on the social streets. Siyabonga emakhaya for liking, sharing, commenting and subscribing to the channel. I-channel iyakhula and it's because of you. If you'd like to share your story with us, you can contact the number on your screen. Namhlanje ke sivakashele usisi ozosixoxela kabanzi about her life-changing story. Unjani, Ntela? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. So please take us through the day that kwenzeke le event eyenzakala that changed your life. Okay. I-accident iyenzeke ngeyi-2 zaka-April, 2023. When I remember properly, like bengaplananga ukuthi leyo nto izoyenzeka, but ke because of yenzekile. So ngile ngafonela umngane wami, bambiza uThato, Thato Hats. Ngathi kune-event e-Germiston. It was an all white party, yabo. Ngathi mina awuhalelanga ukuthi siphume kancane, yabo. Kune all white party eGermiston, indawo yakhona bayibiza rooftop. Thato was like, "No, I don't have plans, like let's go," yabo. Like I show more, yabo. And then fine. Sihamba sithu sabolta saya khona. Masifika sathenga vele thuthu, yabona, sathenga ukudla, sahlala, kwaba mnandi. I think there was an event because bukhona nabo Kenny Kunene nabo Skim GP, yabo, so besihleli nabo vele ukuthi besi right, besihleli nabo and stuff. Okay, and then one of our friend called, bambiza uZandi, wasifonela wasibuza ukuthi nikuphi, yabo, ngibhorekile. Samtshela ukuthi hayi, sila eGermiston, yabo. Wathi hayi, ngihalela ukuza. Ngithi hayi, okay, akuna stress. Ngimbuza ukuthi uza nobani, yabo. Uthi hayi, ngiza nomunye uguy. Ngithi hayi, ungizi nabo guy la because thina sihleli nabantu aba-right, yabo. Don't come with any guy. Wathi hayi, no, uzongikhapha nje, ngishiya ngaphandle. Okay, sharp. Wafonela uguy, uguy weza vele, wamlanda. And then makafika i-rooftop wafona vele ukuthi hayi guy, sengikhona. Okay, siphume vele. Ngithi ukuthi hayi, mulade, yabo, sharp. Makamlanda i-rooftop ama-steps, so waya phansi wayomlanda vele, wakhuphuka naye. So ugirl was like, okay, ufuna ukungena phakathi, yabo. Uthatha uyamtshela ukuthi hayi, sikutshele ngathi uguy angangeni la, yabo. Wathi hayi, uzothola thunyana, then uyahamba. Sharp. Hayi, akhuphuke noguy. Ngimbizele esayidini, ngithi hayibo, manje ungibizeleni manje uguy, yabo? Uthi hayi, uthi ufuna uhlala for 2 minutes then uyaphuma. Ah, okay, sharp, fine. Ahlale nathi vele nabo Skim GP nani nani. So I think uguy akwate ukuthi ugirl uhleli nathi and uthi kuphi ku-VIP and uhleli ayi-one. Fine, ngithi hayi mzala, hamba unako umuntu wakho, yabo, because the way asibheke ngakhona nathi vele asisathandi, yabo. Kanti vele uguy sekakwatile ukuthi uhleli nathi and uyazibuza ukuthi manje la madoda agcwele la abobani, yabo. Ngithi hayi mzala, awumnake kancane, yabo. Okay, ayi vele athi hayibo, uright, nani nani. Icala ifight lapho. Guy ya ngenza isilima, wayungiletha lana ini, uhleli nabafana, nani nani, yabo. Ngithi kugirl, ayi yazini, ngcono baphumela ngaphandle bayokhuluma le conversation because like kunomsindo ke, yazi kurvini ukuthi kunjani, kunomsindo, anizwakani kahle, yabo, but you can tell ukuthi these people, like they wanna fight. Ngithi ukuthi hayi, batsho ukuthi baye kantle. Fine, baye ngaphandle. Okay, one hour iyashaya man, hayi, ngihleli ngiyi-one manje, yabo. Ngizibuza ukuthi hayibo, kwenzakalani, yabo. Ngifonela uThato, Thato wetsalani? Eyi, bathi babalwana, bashana ngamabhodlela phansi. Okay, sharp. Ngithi iserious vele le fight? Hayi, iserious mfethu, and thina sicabanga ukuhamba, yabo. Ke ra ba tlohele ba tsamaye because baze bayi-two and thina size siyi-two, you understand? Thato uthi hayi, ake tsamaye re elokishini, yabo. Ngibe like ngihambe ngingahambi. Ngithi hayi, okay, it's fine. Ngiyehle vele namastepsini. Mangifika ngibabuze, and then inilwelani? Hayi, uguy uthi mina hey, ngitshona labafana naba, nani nani. Ngithi hayi, ngitshela uguy, yabo, ngithi hayi man, akajoli man, sihleli, yabo, into enjalo. Ngathi no, niphuza ama-extra pairs lapho, niphuza amaveve, nani nani. Ngithi no, basithengelile, asange sibacele, you understand? Okay, sharp. Uguy wathi hayi, ngcono sihambeni. Ngithi ukuthi hayi, a re request, yabo, kgotsa hayi, a re tsamayeng. Ke re okay, sharp. Manje baloko bayalwa, uyabo. Ngithi yazini, ngizohlala phambili mina, umngane amahlala emuva. Okay, fine. Ngithi uguy, siphuzile ne, but asiphuzanga lokhu manje lokudaka ukuthi asisaboni nendlela and stuff. Ngitshele uguy, ngithi yazini, ngicela ukuthi uphume nge-Germiston Lake because bese-Germiston. Uguy wathi no, ngifuna uphume nge-N3 i-freeway. Ngiyambona mani ukuthi indlela adrive ngayo, ngithi like uzosifakela engozini, but I was like, you know what, let me just not be negative. Fine. Ukuthi lela langa kwenzakaleni, fake i-seat belt, umngane wami uhleli emuva, uThatho uhleli emuva. Okay, sharp. Imoto iyahamba, sindlule ebridgini vele. Hayi, ngiyambona uguy ushaya imoto mani, yabo. Sengisaba nokukhuluma phela, ngihleli phambili phela, uguy akajoni nami, shona nomngane wami. So yabo, mase ngikhuluma kakhulu uzosho ukuthi hayi manje lona why manje, yabo. Ngitshela uguy ngithi, "Eish, ngicela ukuyibamba kancane, noma nga-drive ngo-20 sizofika la siyakhona," yabo. Athi, "Hawu, ubani wena uzotshela mina ngemoto yami? Uyakwazi nani ukudrive?" Ngithi, "Eh, ngiyakhona ukudrive," yabo. Uguy wathi, "Ha, like I'm not allowed ukuthi umuntu asebenzise imoto yami." Okay, sharp. Imoto iyahamba vele, ugirl ulele emotweni vele, ulele ke. Guy ushaya imoto, ushaya imoto, ushaya imoto. Mase sifika e-freeway, because iphume nge-freeway ngase-Albany. So vele suke i-freeway eya eKathorus. Fine, uguy uyadrive. Makadrive ngithi kuye, "Yo, hayi, ngathi sowunyathela kakhulu," yabo. Athi, "Ungazongitshela wena," yabo. Ngisho ukuthi yabona namhlanje vele umuntu uzolimala, ngaba nabantu aba-wrong la, you understand? Okay, sharp. Ngibe nalento yokuthi hayi, ayikho into ezenzakala man, girl, relax. Fine, uguy ashaya imoto, ashaya imoto. Makashaya imoto uyabona ukuthi seyaspeeda and like it's 2 a.m. in the morning and there's a truck like esilandelayo at the back, yabo. Hayi, uguy ushaya imoto vele. Ngimtshele ngithi, "Uyayibona le truck ezayo umuva?" Uthi, "Hayi, ngiyayibona." Ngikhuluma isiXhosa mfana khona ya, "Ngiyayibona, ngiyayibona." Hayi, okay, sharp. He got distracted by the truck. Ashaye ibherali, so he can't control the car anymore. So makashaya ibherali, imoto yenzeni? Iwele ngale, not knowing ukuthi masiwela ngale siwela ebridgini, kune-bridge and kune-construction. So okay, fine, ugirl avuke. Makavuka uyayazi isound ye-truck njani, pop, because I still remember like pop, and then guy waba like wathuka naye, waluza i-control. Sawela at the bridge. Masiwela iwa esayidini lami, because obviously imoto ihamba ngapha, iwela ngapha, so bona bazowela phezu kwami. Ishaye ibherali. Okay, it's fine. See, like irole, so mayiloku irola, I can see ukuthi siya esihlahleni. Like I can see everything, iscreen iscrackile, the udriver and the girlfriend baphume ngaphandle. Yeah, ibakhafulile. Kusele mina with my friend uThato. Fine, ngikhohliwe ukuthi si-belt, so iyangihama. So I had bruises like la, so iloku iyangihama, yabo. Okay, yawa imoto, yawa imoto, yashaya phansi. Mayishaya phansi ibheke phezulu, amavili, like inhloko zethu, like we are upside down now. Fine, then I pass out because ngishawe i-airbag, yangishaya la, and then ngaba like, yabo, ngaphasa out. So i-accident ithole ngo-2 ekuseni, so around 4 5 kunalo moya obandayo, yabona lo wasekuseni lo obandayo. Ngiyezwa mani ukuthi hayi man, sengiyagodola. So when it happened, I thought maybe I was dreaming. Kuyona uma uphupha like ube like uyawa, but ube uyavuka ukuthi yo, cishe ngawa, but I was like, "No, this is real," like ngithole i-accident. Fine, so udriver usesihlahleni ule, ugirl ule, sele mina noThato. UThato inyawo lakhe lila inyawo lakhe. Fine, so ngizwe uZandi, my friend, athi, "Mama kabafana." I'm like, "No, that's my son's name. Ubani ungibiza ngomama kabafana?" Ngiphaphame, ngivuke. Uma ngivuka ngithi, "Hayi man, sithole accident mos la, i-serious mos nendaba le." Okay, fine, ngizama ukumuva but I can't, and then my leg yasalela emuva. So immediately imoto mayirola, my ankle yasalela emuva, which is yahlephuka, yaphuma esiporweni, yabo. Fine, ngibuze uThato, "Thato, usharp?" Yo chomi, a ke kgone move, like lonto la ka le dutse mo, you understand? Ke re, "Okay, re tlo etsa jwang?" We try to open the car, it's locked, it's locked. Okay, fine, senze njani? Like akunamuntu osibonile siwile. Cabanga u-2, siphaphame ngabo ma-4, sengizwa ukuthi sengiyagodola manje bo. Ngitshela uThatha, ke re, "Usharp?" Ara, "Ke sharp, like ke painelwa lento laka, I can't feel my leg." Ke re, "Le nna wethu, I can't feel my leg." Ho etsahalang? Ke ra re lemetse, yabo. Luckily there was those guy abasebenza e-construction, bangena ngo-5. Shuthi bayatshintshana, I think khona bangena ngo-6, khona bangena ngo-5. So babeza nge-truck, bathi, "Hayi mani, kunabantu abalimele laphaya." Basibuza ukuthi, "Ni-right?" Sisi, "No, sithole accident." "Nani nani, nitholile usizo?" Sisi, "No, asikakalutholi." "Nifonele i-ambulance?" "No." "Amaphoyisa?" "No, ayikho into eyenzekile at the moment." Wathi, "Okay, fine, ithi ngifonele i-ambulance." I-ambulance ayikhoni ukusithola, like siwe ebridgini, sisesihlahleni, like nje sisesigangeni, like literally sisesigangeni. Okay, ambulance mayifika iqale uthatha ugirl, because ugirl limele kakhulu, because inyawo lakhe behleli la, waya e-BBH, and then mina bangisa eGermiston, because bathi uma uthole accident abanisa endaweni eyi-one. I don't know why. So uguy waya e-Netcare because une-medical aid, and then my friend lo munye akalimelanga, oh, waya eThele. Mina ngaya eGermiston, and then uThato waya e-BBH. Okay, while we were still in the car, they tried to open, they can't open the car. They had to cut it into pieces ukuze bakhona ukusikhipha, and then wayefika i-ambulance, basifaka ama-drips, but mina benganama-veins, so they had ukuthi bangihlabe, and then ugele bamfake i-drip because we were in pain phela. Ithambo maliphumile vele esiporweni, like upainelwa kakhulu. Sharp. While we were still in the car, there's a lady coming, ufake igown, so uthi ufonelwe i-insurance imoto yakhe. So apparently the guy is married. My God. So makashade kanjalo, sho ukuthi uchomi, obvious side chick, you understand? Fine, uyabuza, "Where's my husband?" Ngikhoza uThato, yabo, ke re yo, ah, bamtshela, "Your husband use-Netcare," yabo. I said, "This is my car." Apparently imoto kagele. Yo. Usengisa imoto yomfazi and thina sazi, and worst part, mina ngihleli phambili ke. Maybe uyasho ukuthi yo, ya, shuthi uye lo busy nendoda yami, nani nani. Only find out asiyimi. Sharp, bamtshele vele, bambuze number plate, nani nani, athi ya, imoto yami le. But funny enough, azange asilwise because ubonile we were in pain and they were dragging us out like of the outside the car, car, yeah. Bafaka ilona, so maybe ulaba emotional ukuthi abanye abantwana balimele, but luckily azange sishone because ithe paramedics mayifika, they were like, "Hayibo, akunamuntu oshonile la." Like imoto beyinjani? Yo, beyinjani imoto? Like bengingabelieve ukuthi like singaphila sonke because immediately i-paramedics mayifika bathi, "Kushona abantu abengakhi?" Like, hayi, akushonanga muntu. Lo bhuti was like, "Akushonanga muntu. Uyayibona le moto ipotshoke kanjani? Niyabona ukuthi ngiwe ebridgini nina. Hayi shima, abantu bakini shuthi bayanithanda." Fine, ngingene i-ambulance, ngifike eGermiston. Mangifike eGermiston, ngifike around 6 in the morning. Bangifika benze i-x-ray or bangilalisa because the lady wathi kuzoba buhlungu, "I'm gonna twist you." Bebafuna ukubona ukuthi maybe ngibhingekile or ini. Angitwist, makangitwista, ngiwenze i-x-ray, athi, "Hayi sisi, uphukile, like uphukile, hayi indaba yokuganga, uphukile and udinga i-operation. But funny enough, thina asinama-specialist, so we're gonna transfer you to ithele ukuthi bakhona uku-operate." Mind you, ifoni iwelele accident scene 2 days, abangitholi kithi uMbali uphi, like no way to be found. Nami nogeli naye, luckily ugeli lo bekasethela, akalimalanga kakhulu, wakwazi ukuthi a-reach ama-females wethu vele ukuthi yabo, yeah. So mina uma ngiphuma nge-ambulance, babangitransfera ngiya ethele kithi, bayangena bathi, "Hayi, lo muntu uceda ukuphuma, mlandeleni, usethele." Uma ngifika ethele, akunamibhede, leli phasishini. Hayi, bathi, "Gele, uzohlala 3 days lana e-ward 17, kugcwele, baningi abantu abaphukile, bekuyi-weekend, abantwana bathola ama-accident, so uzancenga nje la ephasishini." Hayi, ngahlala ephasishini. Mind you, angikhoni ukuhamba, inyawo liphukile, ngifake isimende, ngihamba nge-wheelchair, so kumele bangiphushe ukuya etoilet, kumele bangigibelise. Phela umbhede wakhona ungaka ngithi, so bazama ukuthi bawehlise phansi. Ngakayenzi operation, ngayenzi nix. Okay, ifamily yami yeza la. I think bengilimele vele, ngincedwe i-tissue oil, like ngihwayekile la. Then bafike bangibuza ukuthi kenzakaleni, ngabatshela vele ukuthi hayi, uguy bekaspeeda, nani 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 nani. Umama uyamazi uguy? Ayi, angimazi mina, yabo, izinto ezinjalo. Baloku babuza nama-information kanjalo ukuthi uyamazi umuntu osona so. No, angimazi. Okay, 3 days, ngaya ewodini. Uma ngifika ewodini, still operation angikhoni ukuyenza cause ngelanga bathatha 3 uya e-theatre, and mind you phela mina ngifike nini, already kunabantu, so I had to wait for all these people to do ini, the operation, and ngiyapeyinelwa, like ngiyapeyinelwa. Bebangifaka like injection for 4 hours ukuthi ngilale ipain and then ngivuke futhi, kanjalo kanjalo. And then ngaya e-theatre. Mangiya e-theatre ekuseni, ngahlala the whole day because usually bathatha 4, mina bekunumber 2. They had to cancel lama-theatre manje because operation yami ithatha isikhathi, ithathe 8 hours because it's an ankle, so I don't have an ankle bone. Ankle bone yami ishiftile, so bayibuyiselile, but still it doesn't make any difference. So bafaka insimbi, ngalala loyo 8 hours, bangihlaba injection emuva eyi-2 emqolo, then ngadoza off, bangenza operation. And then mangivuka, I was in pain, like yo, leya pain leya ngikhona ukuyi-understand. Ngize ngahlanza negazi, like immediately mangivuka ngahlanza igazi. Bangi-attenda. Okay, sharp, ngaye ewodini. Mangifika ewodini, udoctor wathi nginganyatheli. If I want to go to the toilet, I must use a walker, yabona le walker le yabomkhulu, yeah, don't use i-crutch. Fine, nakhu-ke mina-ke sengikhohliwe phela ukuthi kumele ngisebenzise i-walker. Nakhu ngiye toilet, kade ngizonyathela inyawo. Ibhandishi seyigcwele igazi, so they had to open the wound to check what's happening. So doctor was like, "What did you do? I told you ukuthi uma uye toilet, don't use inyawo zakho, use a walker or a wheelchair." Ngithiwe mina, "I forgot." Fine, bathi, "Ayi, ngicela nifakeni i-cartridge," which is leyo mchamo angasaphumi embhedeni. Bachacha i-wound, then ba-check-a, bayenza ngama-cloth, bayenza. And then the doctor came to me, wathi kimi, "Uyazi ukuthi ulimele kangakanani?" I'm like, "Yeah, I know." Athi, You don't have an ankle bone." So basically uphuke i-ankle bone, so it's gonna be 50% uzoba right, le 50% ayikho, so it's either siyalikhatha. Inyawo, the entire Yes. foot. Yes. It's either siyalikhatha or you're gonna live with pains forever, like for the rest of your life. You will drink medication for the rest of your life. So ngiyacabanga ukulikhatha. Eish, I was like, enye "I into know phela. it's fine, iyekeni njalo." Athi, "Are you sure? Because remember, it's an ankle bone. You don't have an ankle bone, awunathambo, insimbi, and you know ukuthi insimbi yakho, it's a lifetime, because there's a 5 years, there's a 10 years. Yours is a lifetime. You're gonna live with it until." And uyabona ukuthi usesemncane kanjani? I think I was 28, because now I'm 31. Wathi, "Do you know this is gonna be a lifetime thing?" Yabo, I was like, "It's fine, I'll manage," because ipain sengijwayele, but it hits different. Fine, bangidischarge. I think ngihlale esibhedlela for 2 months. So yeah, and then iphysio yeza, bazongitraina. Iphysio mayifika, makumele ngihambe, ngiyawa, ngiba dizzy. Bathi, "Hayi, akahambi lo, uhlala endlini." Ngahlala 2 months. Ngathi, "Yazi, ngithi ngihlale ngize ngibe right." Fine, ngadischargewa, bangipha ama-crutches, baze ngihambe iphysio, nani nani. So manje mangihleli endlini, ngiyakhumbula ukuthi udoctor utheni, 50% insimbi, lifetime. So bengasadli kahle esibhedlela because of ipain, nani nani. Bengihlezi ngimamela ipain, like ngize ngathenga lamaphilisi a-strong, like abona ukuthi yazini, lawa akushaya 4 hours ubuthongo. Bengasadli kahle, ngaluza i-weight. Now that iminyaka iyahamba, now I need to accept the situation ukuthi, you know what, girl, you are like this. Kahle kahle sengifalla under i-disability, you understand? I can't work, I can't do anything. And then bangidraftela i-disability letter, so ngihole i-grant even for inyawo. So now mangiya ku-check up, ngenza ama-X-ray every 6 months, ba-check ukuthi insimbi ihleli kahle, nani nani. So bengiyile, I think bama-January, and then the doctor was like, "Yo, you've gained a lot of weight, so you need to lose weight because usinda insimbi, you understand? So that's a challenge again, like I need to lose weight, yabo. So uyasho ukuthi, "No, you need to go to the gym." So ngiyacabanga, ejimini uzojima uzoyenza kanjani? Because it's an ama-exercise. ankle bone, I don't have an ankle bone. Wathi, "No, uma ufika ejimini, utshele ugym instructor akutshele ukuthi uzokunikeza ama-lessons anjani, or take videos ku-YouTube ukuthi i-ankle bone, like into enjani," yabo. Okay, fine. And then they said, "You're going to use i-moon boots for the rest of your life." I can't wear shoes, I can't wear ama-sandals, I can't wear amateki, I can't wear heels. Uma ngifake isicathulo esinesithende. Ama-slippers, nginama-slippers, angikhoni ukuwagcoka, angikhoni ukufaka amateki, namateki amaningi angikhoni ukuwagcoka. Angikhulumi ngamahili-ke. So not even one side, you can't wear iteki one on the other side and then Yeah, I can, but I'm saying like both. Oh, Iteki neteki, slippers, the slippers, kanjalo kanjalo, yeah. So, but i-moon boots, I only wear it when I go a long distance, maybe nge-mall. But I can't even reach a mall because ngisheshe ngikhathale. Like uma nge-mall, ngiyama kancane for 5 minutes. Then like kunzima for me, like it's very hard. I don't wanna lie. I drink medication. Sengize ngiphuza ne-chronic medication, imagine, yama-pain. Every 6 months ngiya esibhedlela, ngilanda i-chronic medication. I go physiotherapy. Bazamile ukulula, but kuyafana. So now I remember ukuthi uyalikhatha or so mina ngidecide ukuthini, ngizophila ngepain. So now it's been 3 years ngiphila ngepain for the rest of my life. Sengize ngi-acceptile, ma ngiceda ukudla ngiphuza ipilisi eli-one, ma ngilala ngiphuza ipilisi eli-one. And one thing about insimbi, iyalokha. So ma ilokha, it's hard for me ukuthi ngihambe. I need to exercise it so that ikwazi ukuba lula, you understand? And then i-moon boots ngifaka every day ma ngihamba. Vele ma ngihamba ngiyicathulo, yo, ngihamba kancane kanjani, ungaze ungishiye. So i-moon boot, it helps me ukuthi to walk faster, you understand? Yeah. So like kubuhlungu man, kubuhlungu lento eyenzekile, ibuhlungu, yeah, ibuhlungu. Ngiphila ngamapilisi, insimbi nje nayo makubanda, yo, yeah, like it's hard. Like le mpilo engiyikhethile sekuyimpilo yami forever. It won't make any difference noma makathi ngithole imali or ini, it won't make any difference, ngisasenensimbi, you understand? So Sometimes nokuthi maybe ngiye kuma-Netcare hospital, ngibuze like udoctor wamathambo ukuthi is it possible ukuthi ngingayikhipha or ini, because like lento iyangilimaza. Like immediately mangima kuyabona, like kuyabona iyakukhumbuza ukuthi ulimele. Like I just want to forget, like I just want to woke up, ngizihambele, ngibe like, ah, ngikhohle ukuthi hayi bo, ngifake insimbi, you understand? So but ke it's a lifetime thing, ngiphila ngayo and I've accepted the fact that angisekho right. So yeah, that's my life basically. So i-lesson that you've learned from all of this, njengoba so uphila manje ngensimbi, what is it? Okay, i-lesson engiyifundile, number one, indaba ye-accident, ngihambe nabantu aba-wrong ngesikhathi esi-wrong, because these people that, like, they are my friends but not closely. Abantu engigroova nabo, uyabona, like they are friends labo uhamba nabo lapho, khona abangani ugroova nabo. So these people basically, they were not my friends. So I think this accident happened ngesikhathi esi-wrong nabantu aba-wrong. I don't know, and ukube akasasebenzi, because mangithi ukube, like ayisasebenzi ukube, iseyenzekile already. I just need to accept, and the fact is labantu bengihamba nabo abalimelanga, udriver and the girlfriend abalimelanga, kulimele mina nomngani wami. So I feel like isifele amanyala wabo, you understand? Or maybe if bebahamba boyi-two, maybe kube bashonile, you understand? Or maybe, I don't know, man. Like I have a lot of questions and asking myself ukuthi kube, I felt like maybe amaphoyisa ile bayasimisa, yazi, maybe sayoboshwa for lelo langa, sayolala lapho, saphuma ekuseni. But ke iyenzekile, iyenzekile, yeah. No, I'm sorry for this. Like I didn't think ukuthi It's i-serious ngale ndlela le. Because now people are asking me, uphola nini? Now I'm even Eish, sekumele u-explain ko wonke I don't have an ankle bone, like anginathambo. And ngiyaqala ukuyizwa nami, ngishona abantu bayabuza ukuthi umuntu makathi akana ankle So people bone, what always does ask it me, mean? "Hayi bo, wena, accident ya 3 years back, wena namanje awukapholi." Like I'm even scared to say, "Guys, I don't have an ankle bone." But ankle, what is an ankle bone? Guys, anginathambo. Basically anginathambo. Ngiphila istory saka Sibahle, umntana ka Mamkhize. It's the same thing naye. Walimala ankle, ufake i-moon boots for the rest of her life. You can see her Instagrams videos. Maka gym ufaka lona. Maka yoma event ufaka lona. Everywhere she goes ufaka lona. You understand? Sengisaba nokuya eshaweni because mangimi isikhathi eside. Eish. You Yeah, the understand? pain. Ngigeza ngale, ngigeza fast, then ngiyaphuma. Yeah, no, I'm really sorry. And I hope emakhaya you've learned, guys, from the story. We all go through different experiences and it's unfortunate ukuthi uMbali njengoba ashilo ukuthi bekasendaweni wrong nabantu aba-wrong. But with all that said, sicela ke ni like, ni share, ni comment, ni subscribe. Thank you for watching.